Ini suasana pagi di rumahku. Panggia-panggia Siti. Tu, tu rumah ni sudah. Tu rumahku belum selesai. Tak tahu kapan selesainya. Rumah gadang, tapi tahu kapan selesainya, nggak tahu saya. Sebelah rumah. Ado urang manyusu. Ma nampak, eh? Ah, pianon. Manyusu, eh. Mangecek cak den nan videoan mah. Ah. Ilang pok, eh. Amak kalua di dapua. Ni sanang lagi mamasak. Manga ni, ni? Ni. Ah, tu aja. Ini suasana di rumah amak Muanai. Dia panggia-panggia. Oke.